Хӑна. Хӑнапа паллашмалли самант та ҫывхарчӗ. Апла пулсассӑн паллаштаратпӑр пирӗн патра хӑнара паян Мария Самделова, Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ. Ҫав тери пултаруллӑ илемлӗ пике. Тата каласа хӑварас килет, ЮТВ телеканал палӑртнӑ тӑрӑх ҫулталӑк моделӗ. Чи илемлӗ пике пирӗн Чӑваш Республикинче. Пысӑк тав, Алена, пысӑк тав, Вася. Ырӑ ир сунатӑп мӗнпур радио лекенпе сенкер экран тусӗсене. Питӗ хавас сирӗн патра хӑнара пулмашкӑн, питӗ кӑмӑллӑ. Мария, пӗлетне, вот сана курсанах, вот ҫапла чӗрере темле хӗрӳллӗ туйӑм ҫуралать, пӗлетне. Савӑнас килет, санпа пӗрле кулас килет, санпа пӗрле пулас килет. Тӗрӗссипе каласассӑн, эсӗ вара ӑҫта пулнине, кампа пулнине, мӗнлерех вӑхӑта ирттернине интернетра кӑтартма юрататӑн-и? Питӗ юрататӑп. Эсӗ пӗлетӗн юратнине. Ҫавӑнпах ыйтрӑн ҫак ыйтӑва. Чӑнах та мана питӗ интереслӗ хама та, ман тус-юлташсем, тӑвансем, манӑн унта аппасем те, инкесем те, куккасемпе тетесем те лараҫҫӗ. Вӗсем ӑҫта пулнине, вӗсем мӗн тунине питӗ интереслӗ интернетра сӑнамашкӑн. Аха. Вот Маша ман пекех, ман шутпа, эсӗ те интернетсӑр пурӑнаймастӑн пуль. Ой, ҫук, пурӑнаймастӑп. Анчах та пӗлетӗн-и, ак тӳрех тата тепӗр ыйту ҫуралать. Ытла нумай кӑтартсассӑн хамӑрӑн пурнӑҫа вӑл теприне йӑлӑхтарса ҫитермест-и? Вася пӗлетӗн-и, эпӗ кӑна тӗрӗссипе каласассӑн ҫынна йӑлӑхтарма кӑлармастӑп. Хама, хам кампа пулнине, хама питӗ интереслӗ вӗт-ха асӑнмалӑх астуса юлмашкӑн. Тӗрӗссипе каласассӑн телефон ҫине сӑнӳкерне пӗр-хай пӗр юлташсемпе, тӑвансемпе ӑҫта та кайсассӑн, анчах та вӗсем интернетра ҫухалмаҫҫӗ. Телефонӑн памяти тулсассӑн вӑл ҫухалма пултарать, яланлӑхах ӑна нихӑҫан та тупаймастӑн. Интернетран вара кирек хӑш вӑхӑтра та хӑв патне упраса хӑварма пулать. Чӑн та ҫаплаха, анчах та кур-ха, сӑмсаран тӗкме те пултараҫҫӗ вӗт-ха тепӗр чухне. Ак, Мария, эс каланӑччӗ нихӑҫан та ҫак кафене те каймастӑп тесе. Кур, ӑҫта эс? Мӗнех, тӗкекенсем вӗсем пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче яланах пулаҫҫӗ пуль. Вӗсем ҫине илемлӗн мӗнпур шӑла кӑтартса кулса илмелле те малалла кӑтартмалла ҫак кафене тепӗр хут кайнине. Тӗрӗс, тӗрӗс, чӑн та. Эпӗ санпа килӗшетӗп, пӗлетни. Енчен те ҫын сӑмахӗнчен хӑраса пурӑнсассӑн аякка каяймӑпӑр эпир. Пире чаракансем вара яланах пулӗҫ. Мӗнех, вӗсене курмалла мар, асӑрхамалла мар. Мӗн ыррине анчах кӑтартмалла. Интернетра та, кулленхи ӗҫре те. Маша, сан ВКонтакте сайтра мӗн чухлӗ сӑнӳкерчӗк эс пӗлетӗн-и хӑв? ВКонтакте сайтра манӑн пин ҫурӑ сӑнӳкерчӗк пулӗ. Кун пек утӑмсемпе ман шутпа ВКонтакте сайтра та память пӗтме пултарать пӗр-пӗр. Апла пулин те, пӗлетни, вот Маша, тӗлӗнмелле япала. Сан сӑнӳкерчӗкӗсене паян эпир ирхине иррех курма пуҫларӑмӑр-ха. Питӗ интереслӗ вӗсем, ҫав тери тӗрлӗрен тесе палӑртас килет. Эс питӗ нумай ҫынна паллатӑн. Сана питӗ нумай паллӑ ҫын паллать. Апла пулсассӑн, Мария, эпир те сана хӑнана чӗнмесӗр паллах ӗнтӗ чӑтаймарӑмӑр. Сана тахҫанах чӗнетпӗр тӗрӗссипе каласан. Тинех эс вӑхӑт тупрӑн пирӗнпе те калаҫма. Паян тата тепӗр сӑнӳкерчӗк пулӗ-и? Пулӗ. Хаклӑ радиоитлекенсемпе телеэкран тусӗсене калас килет, кӗрсе килӗшет паллӑ пусма пултаратӑп. Манӑн та тинех ирхи салам ертӳҫисемпе Вася Васинпа тата Алена Арсентьевӑпа нумай-нумай сӑнӳкерчӗк пулӗ-ха тесе шанас килет. Ҫак мана килӗшет паллӑсене эсӗ пӑхатӑн-и? Тӗрӗссипе каласассӑн пӑхмастӑп. Манӑн юлташсем пур. Мана лайк пусрӑн-и теҫҫӗ. Вара кӗрсе пусатӑп, эпӗ вара пӑхмастӑп та. О, санӑн 500 лайк теҫҫӗ вара. Эпӗ калатӑп, мӗн тума кирлӗ-ха вӑл? Мӗн тума кирлӗ тетӗп. Хӑшӗсем вара чирлеҫҫӗ, ҫак килӗшет паллӑпа. Ун пекки Чӑн те та пур. ҫапла. Чӑн та ҫапла, вот ҫакӑн пирки ыйтасшӑнччӗ. Халь ӗнтӗ ман ыйту та ҫухалчӗ, ҫук санӑн пек чир. Эс чирлеместӗн, эс йӑлтах сывлӑхлӑ. Анчах та интернет чирӗпе чирлетӗп тесессӗн йӑнӑш мар пулӗ. Халь ӗнтӗ ӗҫ нумаййине кура эсир хӑвӑр та питӗ аван ӑнланатӑр пулӗ, интернетра питӗ нумай ӗҫ тума пулать. Тата, Вася, Алена, апат ҫиме те, тӑхӑнма та пулать. Эпӗ паян сирӗн пата. Интернетран илнӗ блузкӑпа, кӗпепе килсе лартӑм. Ай, калап Италиренех те, Италиренех ҫитнӗ. Ӑҫтан пӗлетӗн вара эсӗ? Итали манере курӑнать кунта, пӗлетне. Мӗнех чӑнах та, урӑх кӗпе те суйланчӗ ҫук. Интернетран туяннипе каям-ха терӗм. Вот Вася палӑртса хӑварчӗ сан чӑнах та питӗ нумай тус сайтра, ВКонтакте сайтра ӗнтӗ шӑпах питӗ нумай паллӑ ҫын. Эсӗ вара хӑв паллашма юрататӑн, кӑмӑллатӑн интернетра? Пурнӑҫра? Пурнӑҫра эпӗ паллашма питӗ юрататӑп. Интернетра вара паллашмастӑп. Ырӑ йӗр чиперкке санпа паллашма юрать теҫҫӗ. Эпӗ хӑш чухне вулатӑп та хуравламастӑп, хӑш чухне вулатӑп та ырӑ йӗр сунатӑп сире те юрамасть тетӗп. Ага, тулли хурав паратӑр-ха, маттур-ха эс. Мӗншӗн юрамасть? Мӗншӗн тесессӗн пӗлместӗп, манӑн хамӑн темле пурнӑҫ принципӗ пулӗ, мана никам та каламан. Ан паллаш, интернетра паллашсассӑн питӗ япӑх тесе. Ҫук-ҫук, никам та каламан, анчах та пурнӑҫ принципне пӑхӑнса пурӑнатӑп. Ах, мӗн чухлӗ каччӑн чӗри ӗнтӗ. Ну, мӗне? Халӗ каччӑсем ҫырма чарӑнмаҫҫӗ пулӗ пурпӗрех, вот шанчӑкне ҫухатмаҫҫӗ. Санпа паллашас тесессӗн вара ӑҫта кӗтсе тӑмалла? Сана, Вася, вӗсен. никам та ҫырмаҫҫӗ. Никам та. Унччен ҫыркалатчӗҫ, халӗ вара ҫук. Ӑнланса ҫитрӗҫ, ӑнланса ҫитрӗҫ чӑн та. Пулма пултарать. Ну, ирхи салам кӑларӑм хыҫҫӑн ҫырса яраҫҫех ман. Сан, санпа паллашма вара вӗсен ытларах концертсене, театрсене ҫӳремелле йӑпӑнланнӑ тӑрӑх. Ма тесессӗн вот э, нумай сӑнӳкерчӗк сан паян кунта пултӑм, паян ҫак э, спектакле куртӑм тесе вот эс палӑртса хӑваратӑн. Маттур-ха, вот йӑлтах палӑртатӑн. Э, ку вӑл питӗ кирлӗ япала тӗрӗссипе каласассӑн паянхи пурнӑҫа вот хамӑр ҫутатса пырсассӑн эпир куншӑн пире никам та укҫине те тӳлемест-ха. Ну, тав сӑмахне тен кам та пулин калать, пӗлместӗп. Анчах та вот эс кунта пултӑм, кунта пултӑм, эп ҫапла, эп паян э, пиллӗк ҫухрӑм чупрӑм тесе палӑртса пырсассӑн санран тӗслӗх илекенсем те пурах. Вася Полядине чӑнах Сана ҫапла тав сӑмахӗ ҫыракансем пулнӑ-и? Чӑнах та пурах интернет вӑл рекламӑн тӗп хатӗрӗ тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ. Сӑмах май эпӗ палӑртатӑп театрта ҫак спектакле куртӑм тесе. Ман патне вара ҫыраҫҫӗ. Спектаклӗ мӗнле, кайса килни усси пур-и тесе. Эпӗ вара йыхравлатӑп. Сӑмах май эпӗ ҫӳҫ касма каятӑп. Маша, эсӗ мӗнле парикмахерскине кӗнӗ? Сана унта килӗшрӗ-и теҫҫӗ. Эпӗ вара тӗрӗссипе чӑннине калатӑп, тӗрӗссине калатӑп. Ҫавӑнпа та реклама хатӗрӗ пулӗ. Туссене, юлташсене, тӑвансене пулӑшатӑп тесе те шутлатӑп. Вот курӑр-ха, нумай та кирлӗ мар. Ну мӗнех, эпир вара илемлӗ юрӑ итлеттерсе савӑнтаратпӑр. Сирӗн патӗнче ташлама пулмасть-и? Пулать, анчах та юрӑ вӑхӑтӗнче кӑна пирӗн куракансем курмаҫҫӗ. Апла пулсассӑн ташлатпӑр, итлетпӗр. Чӗлӗм мӑкӑрлатпӑр юлташпа, Утатпӑр каҫхи урампа. Хавас та ҫамрӑк йӗкӗтсем, Пире куҫ хӗсеҫҫӗ хӗрсем. Анчах вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн. Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Чӗнет малалла каҫхи хула, Таҫта та ҫитсе курмалла. Утатпӑр туспа иккенех. Хӗрсем куҫ хӗсмеҫҫӗ текех. Мӗн-ма вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Ирхи хӑна. Аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара паян Мария Самделова. Анчах та чӑн малтан ВКонтакте сайта килсе ҫитнӗ тепӗр шухӑшпа паллаштарса хӑварас килет. Ӑна Елена Брусникина ҫырса янӑ. Ырӑ ир пурне те. Эпӗ Диана Пушкинӑпа пӗр шухӑшлӑ. Интернетсӑр пурӑнма май ҫук. Кунта юлташсем тупма пулать, аякри тӑвансемпе ҫыхӑнма май пулать тата нумай кирлӗ информаци тупма пулать. Ҫав вӑхӑтра интернет зависимостьпа чирлесрен унта унран канмаллах тесе шутлатӑп. Паллах, паллах, канмалла. Вот, Маша, пирӗн вара санпа та ҫав тери нумай ыйту интернетсӑр пуҫне эпир пӗлетпӗр-ха эсӗ тата радиора ӗҫлетӗн. Эс ҫав тери пултаруллӑ ертӳҫӗ, ирсерен ирхи кӑмӑл кӑларӑма ертсе пыратӑн. Вот еплерех унта лару-тӑру? Интернетпа итлеме пулать-и сана? Паллах та, интернетпа итлеме пулать НТРК пӑнчӑ 21 сайтра. Ҫавӑнпа та эпир телекуравҫӑсем те, тӑван радиона итлекенсем те пирӗн пата та хӑш чухне хӑнана кӗрсе итлесе шанатпӑр. Ҫавӑнпа та интернетпа туслӑ пулни вӑл ҫакӑн пек ВКонтакте сайт тума ҫеҫ мар, пурнӑҫра питӗ-питӗ пулӑшать, питӗ кирлӗ информаци унтан илме пулать. Анчах та акӑ кур-ха, вот эпӗ тӗслӗхрен ҫула ҫитмен ача. Эпӗ кӗрсе карӑм интернета, анчах та ку сайт пӗлетни вӑл мана ыррине вӗрентмест. Мӗн тумалла? Ҫавӑн пек сайтсене пӑхмалла мар. А, кӗмелле мар, пулчӗ те. Апла пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, аслисен пӑхса тӑмалла. Вот Ҫапла ача сывлӑхӗпе ашшӗ-амӑшӗн, интерес. ашшӗ-амӑшӗн питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫула ҫитмен ачасем ҫине тата та ытларах витӗм кирлӗ ҫакӑн пек пӑхса тӑни. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех чипер пулмалла. Интернетӑн усси паянхи пурнӑҫра питӗ-питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Вот Маша эсӗ НТРК 21 пӑнчӑру сайт пирки асӑнса хӑвартӑн-ха, анчах та унсӑр пуҫне Инстаграмра та кашни ирех эсӗ тӳрӗ эфирта ларатӑн. Аха! Эпир сана тӳрӗ эфирта куратпӑр тӗрӗссипе каласан. Чӑнах та, Инстаграм камӑн пур, вӗсем те пире ирхи кӑмӑл кӑларӑм еплерех иртнине пӑхма пултараҫҫӗ. Апла пулсассӑн эпир тӳрӗ эфирта радио хумӗсем витӗр ҫеҫ мар, Инстаграм уҫлӑхӗ витӗр те ларатпӑр. Ҫапла вара сана унта куракансем мӗн чухлӗ йышӑн? Куракансем, тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ унта ирхи кӑмӑл кӑларӑмӑн иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗнче ларатӑп. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш пайӗнче пӗрер сехет пӗрре кӗретӗп те кайран тухатӑп. Ҫавӑнта 180 икҫӗре яхӑн пӑхакан. Вӑйлӑ, кур-ха. Ҫапла. Вот сана мӗнле тупма пулать вара Инстаграмра? Каламалла. Пӗр калама пуҫланӑскер калас палать ӗнтӗ, паллах. Братко Мари тесе ҫырнӑ. Братко. Ага, Мария Братко. Ҫук, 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 Братко Мария. Кунта та уйрӑмлӑх пур апла пулсассӑн. Кунта та уйрӑмлӑх пур. Унта ҫакӑн пек акӑлчан саспаллисемпе ҫырмалла, чӑн малтанах Братко темелле. Ага, унтан Мария. Вара Ҫапла. Сана курма пулать ирхи кӑмӑла еплерех ертсе пынине, мӗн калаҫнине, мӗнле тема бир сӳтсе явнине йӑлтах пӗлме пулать. Унта эс кампа-ха ҫак ирхи кӑмӑлта? Ирхи кӑмӑл кӑларӑмра эпир Владислав Московцевпа ертсе пыратпӑр. Каласа хӑварас-ха тархасшӑн та виҫӗм кун ҫемье кунӗ пулчӗ те Владпа мана кунта ҫураҫтара пуҫларӗҫ. Пил параҫҫӗ ради лекенсе. Владислав Московцевпа эпир питӗ-питӗ шанчӑклӑ туссем ҫеҫ ҫакна каласа хӑварам. Интернетра та Владиславпа сӑнӳкерчӗксем нумай та каччипе хӗрӗ тесе шутлаҫҫӗ пулӗ. Анчах та ҫирӗплетсех калайратӑн, хальлӗхе кун пек мар-ха тет. Хальлӗхе мар. Ӗмӗр тӑршшӗпех эпир ҫакӑн пек туссем пуласса шанатпӑр. Аван. Хӑш-пӗр чухне пирӗн пата хӑнасем килеҫҫӗ те паян ҫывӑрса тӑранмарӑмӑр теҫҫӗ. Вот сан пирки пачах ун пек калама пулмасть, мӗншӗн тесен эсӗ хӑв ирсерен яланах вӑрататӑн, куҫсем ҫунаҫҫӗ санӑн. Вот еплерех ҫапла ирхине ирех вӑранса ҫитме пултаратӑн? Инстаграм уҫлӑхӗ чӗнет, радиолекенсем чӗнеҫҫӗ, хӑвӑртрах килес килет. Тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ ӗнтӗ икӗ ҫул каяллах ҫапла пӗтӗмлетӳ турӑм. Мӗнле иртерех тӑратӑн, ҫапла ӗҫсене нумайрах туса ӗлкӗретӗн. Мӗншӗн ҫывӑрса выртмалла-ха? Каҫпа та киле ҫитсессӗн хӑвӑртрах ӗҫсене тума тӑрӑшатӑп. Ҫывӑрса ӗлкӗретӗп-ха, ҫурҫӗр иртсессӗн те тетӗп. Ку та тӗрӗс, эп вара урӑхларах пӗтӗмлетӳ тӑватӑп. Мӗнле иртерех тӑратӑн, ҫавӑн чухлӗ иртерех ҫывӑрма выртатӑн. Эпӗ килӗшместӗп. Ҫитӗ. Камӑн мӗнле пулӗ, Вася? Юрать, санпа тавлашнисси ҫук. Ма тесессӗн илемлӗ хӗрсемпе тавлашма ҫав тери йывӑр вӗт-ха. Эп ҫавӑнпа Аленӑпа та санпа та нихӑҫан та тавлашмастӑп. Вася, пысӑк тав, эсӗ иментеретӗн. Унсӑр пуҫне, вот эс чӑнах та хӑвӑн пурнӑҫра час-часах ВКонтакте сайтра эпир сана куратпӑр, Инстаграмра. Пулать-ха ҫавӑн пек самант сан пурнӑҫра, эсӗ ӑна кӑлармастӑн интернета. Пулать. Мӗнлерех самант-ха? Тӳрех темле интереслӗ пулса карӗ пире. Вӑрттӑнлӑх, Вася. Вот каллех Каламалла мар пулӗ. Вӑрттӑнлӑх ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл вӑрттӑнлӑх кӑтартмалла мар тесе. Ну мӗнех, туссем, пирӗн патра хӑнара паян Мария Самделова. Эсир ирхи салам кӑларӑм куратӑр, итлетӗр, ҫӗрте виҫҫӗ хумсемпе итлеме пулать пире. Ҫапла. Эпир вара паян интернет пирки калаҫатпӑр. Эсир интернетсӑр пурӑнма пултаратӑр-и-ха, туссем, е ҫук? Акӑ паянхи пирӗн тӗп ыйту. Ну мӗнех, савӑнтарар пулӗ малалла тата тепӗр. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Виҫҫӗшӗ, виҫҫӗне, виҫҫӗшне, виҫҫинче мӗнле анне чун-чӗрисем кӗтнӗ ачисене. Вартан юхаҫҫӗ куҫҫулӗсем пит ҫинче ҫапла кӗтет кашни килте кашни анне. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ-ши? вӗсем. Паллашар-ха апла пулсассӑн интернетпа ҫыхӑннӑ кӑсӑклӑ пулӑмсемпе. Ҫамрӑксем интернет авӑрне путни ӳссех пырать. Ҫавӑнпа та Китайра ҫак инкекрен хӑтӑлма пулӑшакан ятарлӑ лагерьсем уҫнӑ. 250 лагерь ытла ӗҫлет унта. Кунта ытларах 13 ҫултан пуҫласа 18 ҫула ҫитнисем лекеҫҫӗ. Психологсем тӗрлӗ сеанссем ирттереҫҫӗ, ачан сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Йӗркене пӑсрӑн пулсан вара пӗтӗм ушкӑна явап тыттараҫҫӗ. Вот. Вот Мария эпир илтнӗччӗ, эс Китая каятӑн тесе. Ҫак кунсенче. Ҫапла, ҫак кунсенче мар ӗнтӗ тепӗр икӗ эрнерен Китай ҫӗршывне ҫитсе килесшӗн. Ҫак лагерех ямас-ши те? 250 лагерӗн да. Эс интернетра питӗ интернета ҫав тери юрататӑп терӗн, хӑрамастӑн-и? Енчен те ҫавӑнта яраҫҫӗ пулсассӑн эпӗ пӑрахса тарса Тӗрӗссипе каласан вара унта экскурси мӗн-ха вӑл? Тӗрӗссипе калас... Пӗр-пӗр семинар. Тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ Китай ҫӗршывне Чӑваш Енрен каятӑп, Чӑваш Ен делегацийӗпе эпир тӑваттӑн каятпӑр. Унта ҫамрӑксен форумӗ пур. Ҫак ҫамрӑксен форумне хастар ҫамрӑксене яма шут тытнӑ вӗрентӳ министерствинчен. Ҫавӑнпа та пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫакӑн пек май тупса панӑшӑн. Мана питӗ интереслӗ ытти ҫӗршывсен культури, вӗсен хӑйсен йӑли-йӗркисем, пурнӑҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗршыва ҫитсе килсессӗн сире валли парне туянса килетӗп, сӑмах паратӑп. Тен, радио итлекенсемпе сенкер экран тусӗсене те паллаштарма май пулӗ-ха. Халиччен эсӗ чикӗ леш ҫинче пулса курман? Чикӗ леш ҫинче пулса курман. Самолет ҫинче те вӗҫсе курман, питӗ-питӗ хӑратӑп. Хӑрамалли ҫук тӗрӗссипе каласассӑн. Калать вӗт-ха, пирӗн патра хӑнара паян ҫав тери пултаруллӑ ҫепӗҫ пике Мария Самделова тусем. Курӑр-ха, Китая та кайса килме тӳр килет ӑна. Ма тесессӗн вӑл шӑпах чи-чи пултаруллӑ ҫамрӑксенчен пӗри, Чӑваш Республикин чи илемлӗ те маттур ҫамрӑкӗсем. Ҫитес вӑхӑтра апла пулсассӑн эпир ВКонтакте сайтра тата Инстаграмра Ҫӗнӗ сӑн ӳкерчӗксем куратпӑр Мария Китайра. Самделован Китайри кулленхи пурнӑҫне курма пултаратпӑр. Вот пӗлетни, Мария, сан пата эсӗ те пирӗн пата ҫырусем ҫыратӑнах пулӗ. Пӗр минутра вара интернетра 204 миллиона яхӑн СМС ҫыру ҫырӑнать. Эпӗ вара хам ҫырнӑ чухне хам ҫеҫ ҫыратӑп тесе шутлатӑп. Вот. Санпа пӗрле тата тепӗр 204 миллион ҫыру ҫыраҫҫӗ. Интернетра час-часах тӗрлӗ кулӑшкапа, смайликпа усӑ кураҫҫӗ. Пӗрремӗш смайлика вара 1979 ҫулта Скотт Фальман информатик шутласа кӑларнӑ. Енчен те Facebook уйрӑм патшалӑх пулнӑччӗ пулсассӑн, халӑх йышӗпе вӑл виҫҫӗмӗш вырӑнта пулӗччӗ. Тӗлӗнмелле ҫапла-ха. Тата ытти тӗлӗнмелле пулӑмсемпе те паллаштарӑпӑр. Анчах та халӗ, паллах ӗнтӗ, пирӗн, Маша, вот сан шухӑш-кӑмӑлна пӗлес килет. Мӗнле пулмалла-ха унӑн паянхи ҫыннӑн? Интернетпа туслӑ пулмалла е пачах та пӗлмелле мар. Паллах ӗнтӗ сана кура эс туслӑ пулмалла тетӗн пулӗ. Ҫапла, Вася, эпӗ пӗрре те шутлама та пултараймастӑп, шутлас та килмест. Ӗлӗк, интернет пулман чухне мӗнле пурӑннӑ-ши тесе, чӑнах та тӗлӗнмелле. Эпир тӗлӗнсе каймалла нумай ӗҫ тӑватпӑр интернет уҫлӑхӗнче паянхи кун. Вот пӳлсех калап, каҫару ыйтӑп. Ӗлӗк Вара интернет пулман, ҫутӑ пулман, ачисем ытларах ҫуралнӑ, пӗлетни. Вася. Халӗ вара интернет... Ӗҫсӗр ларман нихӑҫан та тесе палӑртса хӑварасшӑн тепӗр. Интернет уҫлӑхӗнче ларни ӗҫсӗр ларнӑ тесе шутламастӑп. Халӗ вара интернетра паллашаҫҫӗ те тата та нумайрах ача ҫуратаҫҫӗ. Вӑл чӑн та ҫапла пуль-ха. Тата интернет урлӑ килте ларсах укҫа-тенкӗне те ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ вӗт-ха. Вот Ҫапла тӗрлӗрен ҫын пур чӑнах та. Вася, укҫа ӗҫлесе илме вӗренеймерӗм интернетра. Хальлӗхе ҫук. Хальлӗхе ҫук. Ну, нимех те мар, пурӑна киле вӗренӗн. Паллах, ӑнӑҫу сунатпӑр сана. Ҫапла, пирӗн патра хӑнара паян Мария Самделова пулчӗ, Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ, ӗҫченӗ. Маша, мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑнччӗ-ха эсӗ пирӗн радио итлекенсемпе? Телекуравҫӑсене. Радио итлекенсемпе сенкер экран тусӗсене эпӗ яланах интернетпа туслӑ пулма сунатӑп паянхи кун. Сире итлеме, сире пӑхма ыйтатӑп. Ҫавӑн пекех яланах хӑвӑр ума тӗллевсем лартӑр. Ӗмӗтленӗр, ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Хӑвӑр тӗллевсем патне кунран кун кӑштах та пулсассӑн ҫывхарса пырса ҫак тӗллевсене кун ҫути кӑтартӑр. Юратӑр, хӑвӑр ырӑлӑха ҫывӑх ҫыннӑрсем ҫине пайлама ан ӳркенӗр. Тавах сана, Маша. Туссем, мӗне эпир вара Васьӑпа Тӑван радио хумисем ҫине куҫатпӑр, сире те унтах чӗнетпӗр, йыхравлатпӑр. Пӗрле малалла интернет пирки калаҫатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр, туссем. Ҫапла.